Samuel nihna bung 22. David vualzohna la. Huan a melma tengteng khut apan leh Saul khut apan Toupan a hutkhiak niin David in hiai la thu Toupa kiangah a gen hi. Aman, Toupa tuh ka suangpi leh ka kulhpi leh hon humbitpa ahi. Ka suangpi Toupa, ka suangpi Pathian, amah ka muang dinga, ka phaw leh ka hondampa ki, ka insang leh ka bukna ahi. Ka hondampa, hiamgamna apan na hon hondam hi. Phattak Toupa ka sam dinga, huchiin hondoute laka pan hotdamin ka om ding hi. Sihna tui kihawtin hon um kimvela, Pathian limsak lou mite tui lianin a hon lausak hi. Sheol khauhualten hon gaksuaka, sihna thangten hon awksak uh. Ka lungzinin Toupa ka sam a, ahi, ka Toupa, ka Pathian ka sam hi. A temple apan ka aw a za a, ka kikou husa a bil ah a lut hi. Huaitakin lei a ling a, a kisat hi. A heh ziakin van kingaknate nangawn kisatin a ling ta uh. A nak apan meikhu a zam tou a, a kam akipan katmang hat meikuang a pawt a, huaiin meihol a kuangsak hi. Aman vante a kunsak a, a hong suak a, a khe nuai ah mialna a om hi. Cherub tungah a tuang a, a leng ta hi. Huih khate tungah amah muhin a om hi. Khomialin a ki-um vel a, tuivomte, van meipi sah miuhmeuh a bawl hi. Ama a vakna tawnin meiholte a kuang hi. Toupa van apan a hong ging a, tungnungpenin a aw a suahsak hi. Thaltangte a kapkhia a, amau a dalhsak zak a, khua a phesak a, a buaizaksak hi. Toupa salhna a nakvangte a huin tuipi lampite a hong kilang a, lei kingakna hihlatin a om ta hi. Aman tunglam apan hon sawksuk a, a hon len a, tuipi apan hon kaikhe ta hi. Kei hon dou hat tak apan hon humbit a, kei hon hote apan leng kei adingin lah a hat lou ngal ua. Ka tuahsiat niin a hon sual ua, himahleh Toupa ka kingakna ahi. Aman mun awng thawl tak ah hon pikhia a, ka tungah a kipah ziakin hon humbit ta hi. Toupan diktatna dungzuiin ka tungah a hih a, ka khutte a siangthou dan dungzuiin hon thuk hi. Toupa lampite ka zui a, ka Pathian apan gilou takin ka paimang ngei ngal kei a, a vaihawmnate tengteng ka ma ah a om ziakin, a dan thusehte ka lehngatsan ngal kei hi. Ama ah leng gensiat bei ka hi lai a, ka thulimlouhna apan ka kihuikhia hi. Huaiziakin Toupan ka diktat dan bang zelin hon na thuk ta a, a mitmuh a ka siangthou dan bang zelin. Chingtheite kiangah chingtheiin a na kilang ding a, hoihkimte kiangah hoihkimin na kilang ding. Mi siangthoute kiangah siangthouin na kilang ding a, mi genhakte kiangah genhakin a kilang ding. Haksa thuak mite na hondam ding a, mi kisatheite na niamsak theihna dingin a tung uah na mit a tu gige uhi. Toupa aw, ka khawnvak na hi a ngal a, Toupan ka mialna a vaksak ding. Nang panpihin sepaih hon toh ka tai a, ka Pathian panpih mahin kulh ka tawm kan hi. Pathian lampi a hoihkim a, Toupa thu etchetsa ahi. Amah muangte tengteng adingin amah lum ahi. Toupa lou kua Pathian a om a, i Pathian lou kua suangpi a om a. Pathian ka hatna leh thilhihtheihna ahi a, aman ka lampite hoihkimin a bawl hi. Ka khutpekte zukpi khepek bangin a bawl a, ka mun sangte ah hon omsak zel hi. Ka khutte galdou dingin a sinsak a, huchiin ka bante dal thal peu a tansak hi. Nang na hotdamna lum na hon pia a, na nunnemna in hon bawl lian ta hi. Ka nuai a ka kalsuante na liansak a, huchiin ka khete a tolh kei uhi. Hon doute ka delh pha a, ka hihmang a, hihmanthat sipsip a a om masiah uh ka nungkik kei hi. A thoh nawn theihlouhna ding un ka hihmang sipsip a, ka sat zan ngingei a, ahi ka khe nuai ah a puk ta uh. Nang gal dou dingin hatna in na hon gak a, na hon sual mite ka nuai ah a nuai siah ta hi. Hon hote ka hihmangthat theihna dingin kei hon doute nangawn na pia hi. Amaute a dak kimvel ua, himahleh a hondam ding kuamah a om kei uh. Toupa a en ua, himahleh a dawng kei. Huai takin ken in leivui bangin ka khen nel dimdem a, kholak buan nawi bang maiin ka tuan zak a, ka theh zak vek ta hi. Nang ka mite kisualna apan leng na hon humbit a, namte lutang hi dingin na hon kem hoih hi. Ka theih ngeilouh mah nam in ka na sem ta ding. Ka kiangah namdangte a hong kipe ding ua, ka tanchin a zak tak uh un ka thu a zui ding uh. Namdangte a tulmang ding ua, a insang ua kipan lingkawmin a hong paisuk ding uh. Toupa a hing ahi, ka suangpi phatin om henla, ka hotdamna suangpi Pathian tawisangin om hen. Phu hon laksakpa leh ka nuaia mite koihpa Pathian, hon doute apan hon domtoupa, kei hon doute tunglam a na hon domkang a, hiamgam mi lak apan na hon humbit hi. Huaiziakin, aw Toupa, namte laka kipahthu ka hon hilh ding a, na min phatin la ka sa ding hi. A kumpipa ading mah amah hotdamna insang ahi a, a thaunilh David leh a suante tungah tangtawnin hehpihna a langsak, a chi hi.